imbere y'uko dusenga mbega hoba hariho abantu bakeneye ko tubibuka mu masengesho nibaduze ibiganza uko byaba bimeze na jewe ubwanjye nadugije ibiganza byanje bibiri reka rero budusenge. Data wacu wo mu ijuru, turi ubwoko bwagiriwe amahirwe bwicaye hano ahantu ho mu ijuru muri Kristo Yesu, twabatijwe mu mubiri umwe na mpwemu umwe, dufite amahirwe yo kwicara hano kugira ngo tugire umugabane w'imigisha n'intahe iyo abana bawe batanga. Turazi yuko isaha yitereye cyane ntitugomba kwinjira. Ubu rero ni isaha yanjye yo kuvuga, ntashavuye ntihuse. Turagusabye wowe mwami uducecekeshe dushobore kumvira ingene utugabisha. Turakurindiriye data kuri ibyo bintu. Turagusabye uhezagire kino gikorane. Abantu bidegemvya b'abadandaji ariko bitwararitse iby'ubwami bwawe, intare yabo ishike kure kubw'ubwiza bwawe mwami. Ubu rero turanezerewe kuko hari igihe kije aho ubwami bwose bwo muri ino si buzoba ubwami bw'umwami wacu, natwe tukazoganzanya nawe hamwe nawe mu gihe cy'imyaka 1000. Twe turaba imbere, turaba kuri kiriya gihe tumaze kumva abo bantu bavuga ingene umugwanizi yafashe umwami wacu ku musozi amwereka ubwami bwose. Kiriya gihe arabumuha, ariko umwami wacu yaranse kuko yarazi ati umunsi umwe azoburagwa bwose. Natwe turaba hakurya y'ibyo bintu byose, ibyo bintu by'igihe gito, tukaraba ku mpera y'inzira yacu igihe tuzoronka impera yacu. Mbega tuguhe imitima yacu tukumve. Turasenga kugira ngo utuvugishe mu minwa y'umuntu, maze natwe twumve n'amatwi y'abantu, dushobore kubaha ibyo utubwira, ibyo wadutegetse byose. Turakurindiriye iyo dusoma ijambo ryawe, nibwo rufatiro rwo kwizera kwacu. Tusabye ibyo byose mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, amen. Urashobora kwicara. Ubu rero mu majambo nagomba yuko mugurura ibyanditswe hamwe nanje. Hariho ibyandiko bike nacaguye, ndaza gukora ibintu bikeya tubikura mu byagezwe, mu gusubira mu byagezwe 4 umurongo wa 10. Igihe wahagarara imbere y'Uhoraho, Uhoraho akambwira ati nunyegeranize ubwoko bwanje ndabigishe kunyubaha. Igihe cyose bazoba ku isi bazobyigishe nabo abana babo, namwe mukaza mugahagarara munsi ya wa musozi wari kuraka umuriro w'imbeya zishika mu ijuru, wubikishije ko kumwiza n'igicu c'igipfungu n'umuzimagiza. Abaheburayo 12 umurongo wa 5. Mwiyubare ntimukaragarize ubabwira, kuko bandi ko batacitse, bamwe banka kumva wavuga ari mu ijuru. Ni gute twebwe tuzokwikiza nitwanka kumva utubwira ari mu ijuru? Kumbure ni cyanditswe kidasanzwe casomwe n'abantu b'abadandaji, ariko twebwe uno munsi muri kino gitondo nagomba kugenda mu cigwa hama nkaja mu butumwa. Yego, nari mfise icigwa kidasanzwe, ariko ngomba guhindukira rero ngafata kino cigwa kivuga ngo ugusangangurwa kw'isi. Ni cigwa kidasanzwe nagomba kukivugako.
isi iriko iratembagara, isi iriko irasanganguka. Nimurabe ubu tubaye mu isi mu gihe umuyaga Kuwagatanu bahita sinzi ni iminsi ikurikirana y'imisi mikuru y'isi yo mu bigira abakristo. Mw'iyo minsi iyo twibuka ibyabaye bihuye n'ivyanditswe mu bihe byarenganye, ibintu bikomeye byabayeho, dukoresha iyi minsi kugira ngo tugire iminsi mikuru y'ibyabaye. Ubu rero nimba Imana yaba yari hano muri kino gihe, muri no si yabigira abakristo nk'uko babivuga ngo n'abakristo, ndibaza mbega yomeze gute muri ino minsi mikuru yacu ku byerekeranye n'ino minsi iyo twibuka. Abantu barakorana bizeye uko baza kubona ikintu gishasha, ko baza gutora inyishu. Yego, ariko ni ubuzima, ni umurongo w'ubuzima kugira ngo isi igume ifatanye, abantu bagume bafatanije. Ariko abantu baratandukana mu rugero rutandukanye, bakibaza bati hariho ikintu kitameze neza, hari ikintu kitameze neza mu isi, bakagerageza mw'iyo saha kurondera inyishu. Kenshi ibyo biba mu isi, isi iriko irasanganguka. Tubayeho mu runganwe, atari igihugu cy'iwacu gusa kiriko kirasambuka, ariko isi yose biboneka yuko atakintu na kimwe kigifise urufatiro kibaho. Twagerageje ibintu bitandukanye kugira ngo dutahurane bamwe n'abandi, imikorere itandukanye. Habaye amaleta yunze ubumwe, abakristo bagerageje kuzana ukumvikana, bigerageza yuko umenga twagarutse aho twahereye. Hanyuma haza iyo mikorere yose igasambuka, ikintu ntikimeze neza. Kubera iki tugomba kuvyiyumvira ko mu buryo bw'inkomezi? Si ukuvuga yuko umuntu yoca iruhande akavuga ati tumaze kumva intahe, twamaze gusangira icayi. Oya, turagomba ko n'umutima wacu wose, urabona, nta na kimwe kigihambaye gusumba ubuzima bwacu. Ntaco bitwaye ibyo twunguka mu isi, ibyo dukora, ubukomezi canke ibintu dushikira. Tugomba gushika ku mpera y'inzira yacu, maze ibyo byose tubihishuriwe. Tugomba kuvyegera mu buryo bukomeye cyane. Mu bihe byose abantu bamwe barondera uburyo bwo gusubira kubandanya kubaho, ariko ubumwe bwonyene bashoboye kugerageza si mu buryo bw'iwabo, ariko ni mu kugaruka mu ijambo ry'Imana. Bagerageje gukora imikorere muri politike kugira ngo bashobore kugenzura isi yose hamwe, ariko bagiye kure y'umugambi w'Imana. Murabona, Imana ifise uburyo bwo kugumya ibintu hamwe. Iyo abantu bafata inzira zabo bwite, bagomba kwegera kure y'inzira y'Imana. Murabona, imbere y'uko ikinyoma kiza hagomba kubaho hari ukuri, kuko ikinyoma ni ukuri kugoretswe. Icyaha cyose niko kimeze, ni ukugoroka kugoretswe. Icyaha cyose ni ukugoroka. Umugwanizi ntashobora kurema, afata icyo Imana yaremye akakigoreka. Umuremyi wenyine n'Imana. Ubusambanyi ni ikintu cyiza cyakozwe nabi. Murabona, ibintu byose byarabaye, byarononekaye. Murashobora gufata iyindi mikorere yose yazanywe, yakozwe kugira ngo ifashe ikintu kigume kiri hamwe. Ikintu cyose kigoretswe kigomba kugira impera, kuko ikitatanguye ntikizohera. Ibisigaye byose bigomba kugira impera.
ikintu kitagira intango ni kimwe n'Imana. Murabona, ntidushobora kubaho ibihe bidashira kiretse dufise ubuzima budashira bw'Imana muri twebwe. Murabona, Imana yari iciyemo ibice nk'uko byabaye kuri Pentekote, umuriro ukamanuka maze nk'inkingi y'umuriro wigabanya kuri umwe wese. Murabona ko ibyumviro bya Kristo bigomba kugira inkomezi muri twebwe. Imana ku ntango yari ijambo riguma ari ijambo iminsi yose. Murabona, nitwaja kure y'ijambo tuba twigiye kure y'Imana. Murabona, Yesu yavuze ngo nimwaguma muri jewe, ngiryo ibanga, nimwaguma muri jewe amajambo yanje akaguma muri mwebwe. Murabona, ngiki cyumviro birakwiye ku bwa mbere ijambo ry'Imana riguma muri mwebwe, atari amajambo, atari ibintu muvuga gusa mu kanwa, oya, hanyuma mukikagerageza kubitondeka neza. Oya, Imana igomba kubishingira intare, rigomba kuba ari ijambo ry'Imana ryera ritavanze. Murabe, Imana izobishingira intahe, nta na kimwe Imana izogerageza. Oya, bigomba kuba bije bivuye ku Mana. Ibihe byose twagiye turonka abantu bagombye kugerageza kugoreka ijambo ry'Imana ngo bakore iyindi mikorere, inyuma y'igihe bagaca babona yuko ibyo bitashobora kubandanya nk'uko turiko turabibona uno munsi. 69 isi iriko irasambuka, isi iriko irasambuka, ntibishobora kubandanya bifatanye nk'uko Daniyeli yabibonye ngo abami bazoza maze ibumba n'ivyuma ntibizoshobora kubandanya bifatanye. Nivyo biteza kuba ari ijambo, nta kindi kintu kizoguma gifatanye n'ikindi. Turabona yuko muri politike ku munsi wo kwa Nowa ingene ingene ubwigisha n'imigambi myinshi, ibintu byari byiza, inyubako nk'akaroro y'amapiramide za Nyabutatu n'ibindi, ibintu tudashobora kubaka uno munsi. Iyo umwe muri mwebwe yari kuba yagiye muri Egiputa akabona za Nyabutatu, nta kintu na kimwe dufise cyo kubaka ziriya Nyabutatu bari baratembere kudusumbya mu buryo bwo kwigisha n'ubushakashatsi. Ni murabe, ariko hanyuma baciye babona yuko isi iri kwirasambuka, yari irisambura. Imana yabarungikiye ubutumwa barabushibura, ubutumwa buciye bugufi n'umurimyi barabushibuye, isi irasambuka. Co kimwe byarabaye mu gihe c'Isodomu. Murabona, igihe abantu bari bataye ubuntu, bubatse ibisagara bininiya. Ni murabe, Imana irungika ijambo ryayo, ariko bararishibuye, baca barasanganguka. Nico kimwe n'uno munsi nk'uko byari bimeze kiriya gihe. Ni ku Mwami Yesu yavuze ngo kujya byari bimeze mu gihe cyo kwa Nowa n'igihe c'Isodomu, niko bizaba bimeze igihe umwana w'umuntu azogaruka. Ibintu byose bizosambuka, ibintu byose bizonyika, byose byubatse ku mucanga bizomigwa. Turabona yuko ibihe bikomeye cyane nk'ibihe bya biriya kiriya gihe biriko birabaho uno munsi. Ubu rero ni igihe cyo kugaruka k'Umwami. Murabona, igihe yaza, mu gihe turazi yuko igihe wavuka ukaza mu mubiri, turabona yuko isi y'amadini, ndagomba kuvuga kuno mugoroba ico umusaraba, turabona yuko abayuda bari barononye ibintu cane iruhande y'imikorere iyo Imana yari yabahaye. Nta kuri kwari kukiri mu bimazi byabo, naho baba bakibizana bihuye n'inyuguti. Murabona, nta kintu na kimwe carimo imbere. Mbega hoba hari ikintu ciza igihe Imana yemera ikimazi maze igatanga ubuntu mu giringo c'umunyabyaha? Raba ko umuyuda yaza azanye inka yiwe canke intama yiwe, iyo agomba gutanga ku kimazi akabikora n'umutima we wose,
ico cari ikintu gikomeye, ariko haheze igihe bica biba imigenzo mu bantu. Yego bagenda kurondera inka, bakarondera ishuri, akavuga ati harageze ko dutanga ikimazi, bica bihinduka imigenzo. Ndafise ubushizi bw'amanga yuko ariko byabaye mu mikorere yacu y'abakristo mu madini atandukanye n'imiryango, niko byabaye. Twiyita abakristo ariko twageze ahantu natwe bw'abapantekotiste, muribuke umuganga n'umuryango wose, twebwe abapantekotiste twageze igihe natwe twari twifuza yuko pantekote yose ihuza, iri kwiyasambuka, iri kiranyika. Abapresbyteriye, ababatiste bose bariko baradwibira, bariko baranyika. Politike yacu kumpera, nk'uko Yesaya yavuze ngo umubiri wose wuzuye ibisebe. Murabona, umubiri wose warononekaye, hari ikintu kigiye gukoreka. Ibyo rero bigomba kugenda inyuma y'imikorere n'inyuma y'ugutahura ayo majambo ngo abitugarukane ahantu heza. Ndiko ndabereka ibintu bibi by'umwiza, ariko ni ukugira ngo bidufashe. Nta kamaro ko gusigira hangi, oya, tukwiye kuvuga ukuri gusa. Icukuri n'ukuri, ikinyoma n'ikinyoma, ikitari cyo n'ikirico. Ibintu tugomba kubiraba ko biri. Twebwe mu buzima bw'isi ibintu byose byarononekaye gushika mu nyumviro. Turabona amaprograma berekana kuri televiziyo, ni umwanda n'ubucafu. Abayabaga bacu barabibona. Amashuri y'iwacu yarononekaye. Jewe ndo muri Arizona, nabonye mu ishuri rihambaye rinini, mbona ingene abahungu n'abakobwa bigenza, mbona ingene bamwe bigenza ku bandi. Ndavuga nti sinagomba kurindira yuko abana banje nabo bojayo. Byose byarononekaye, ariko nubwo biruko babyita Amerika. Nabonye ibintu biteye ubwoba. Nuko niko abanyamerika bigenza mu gihugu cose. Murabona, rimwe na rimwe tuvuga abandi. Twagomba gukubura umuryango imbere yacu, imbere yo kuvuga abandi. Natwebwe abapantekote twagomba gukubura imbere y'umuryango iwacu, imbere yo kuvuga ababatiste n'abandi, tukavuga abandi. Oya, natwe imikorere yacu irikiranyika, irikiradwibira nk'uko byari biri kera. Twagomba kwibuka yuko muri iriya misi igihe Yesu yavuka, niko byari bimeze mu mikorere yabo. Bari bayifise nta kuri na guto, baragenda gusa. Bari abayuda, bari barakebwe umunsi w'umunani. Murabona, niko dufise n'uno munsi. Barabatwara mu ishengero, bakababatiza, bakabamijira amazi, canke bakabamija, canke bagaca bavuga bati n'abanyeshengero. Ukababaza uti uri umukristo? Ndi umukristo kandi umunyamerika. Murabona, ngo rimwe mu gihe c'amasengesho nabajije umunyamerika kazi, ndavuga nti uri umukristo? Aravuga atego, ugomba kumenya yuko ku migoroba yose ncana ibuji. Mbega ivyo haje bifana ikintu kuba umukristo? Atego, jewe ndi umupresbyterienne. Raba, ivyo ntaco bipfana. Murashobora gushira icapa ku nka, mbere n'umuntu akura mu ibarabara, ariko urico nk'uko wavutse uja muri Kristo kubw'ukuvuka bwa kabiri. Ibyo byose ni imikorere, ni ugwijiji iruhande y'ikintu kimwe, igihe cyo kugaruka k'umwami. Murabona ubuzima bwiwe, ukuvuka kwiwe, ntama ukubambwa kwiwe. Ibintu byose barabyononye no munsi. Ijambo ry'Imana bararisusuguye, ntirigifise ico rimaze kuribo, ntaco rikibakoza. Murabona, bafise amaso bayahanze umuntu azoza mu mikorere ngo abasohore, abagumize hamwe. Ibintu byose byamaze kononekara, nta kintu cyo bagumiza hamwe. Bariko barondera ikintu cyo begeranya, kibegeranya. Siko bimeze mu isi? Yego, niko bimeze. Niyo shusho y'isi y'uno munsi. Isi yose iboneka yuko umenge ifise imikorere, ikintu kigomba kudufatanya.
igishusho c'uno munsi, imikorere canke ikindi kintu canke ikintu kitonyika nguko byari bimeze kera niko bimeze uno munsi, biriko birasubiramwo. Isi y'idini ya kiriya gihe bari barindiriye ukuza kwa Mesiya. Abayuda bashobora kukubwira bati turi abantu bizeye, haraheze imyaka 2000 turindiriye Mesiya, turizeye ko azoza. Nivyo, yego, turizeye ko isi ya politike ya kiriya gihe nabo bari barindiriye Mesiya. Murabona n'amahanga nayo yo ku ruhande bararavye, bari barindiriye Mesiya, maze aje bakoze nk'uko bakoze mu misi ya Nowa. Igihe Imana yabarungikira ubutumwa barabushibuye. Murabona, igihe cose baguma barondera ubutumwa, Imana ikaburungika bakabushibura, kuko ntibwari bumeze nk'uko babushaka, nk'uko Imana yaburungitse. Babugomba uko babushaka, bati ni bitaza gutya kuri bo ntibivuye ku Mana. Niko byamye bimeze, niko bimeze n'uno munsi. Bitaje nk'uko twebwe teoloji yacu bivuga. Murabona, ntibivuye ku Mana, ariko bigomba kuza mu bushobozi bw'Imana, ubw'Imana yasezeraniye runo rungano. Uko byari bimeze kiriya gihe niko bimeze n'uno munsi. Bariko baravyanka uno munsi kubera iki? Kuko bidahuje n'ivyo barindiriye, biteze ibyo abantu biteze uko bamurindiriye. Ariko Imana yategetse uko ibintu bizomera, yarizi ibizoba, nivyo nta kintu kibi kirimo. Ibintu byose biriko bitembera nk'uko bitegerezwa kugenda. Imana izi vyose, yashobora kuvuga impera ku ntango. Yego, ntimwibaze ngo Satani yaratesheje umutwe Imana. Oya, byose biko biraba kugira ngo Imana yihishure ubushobozi bwayo. Ni gute Imana izi vyose, ishoboye vyose, yarikora iki kintu idashaka? Oya, Imana ihishura ingingo zayo. Imana, murabona, imikorere yose yarinjiye, bateye umugongo ivy'Imana yari yabateguriye ingene yategeza kubikora. Murabona, twe tugomba kunezereza ivyo twifuza, ariko dufise umuhamagaro wa Mesiya muri kino gihe. Ariko ntidukore vya bindi babandi bakora kiriya gihe. Twese turarindiriye ikintu. Twese hano muri rino koraniro numvise abantu b'abadandaji, ndakunze kuja mu bikorane bitandukanye, bose barindiriye ikintu. Ihanga barafise disikuru za politike, amajambo ya politike barayafise. Abantu b'abakristo b'abadandaji bavuga bati igihe kiraje. Oya, azoza mu buryo butandukanye n'ubwo mwebwe mwiyumvira. Ntihazoza nk'uko muvyibaza, ntivyigeze bimeze. Muri politike no mu madini byose bimeze nk'uko byari bimeze mu kuza kwa mbere kwa Mesiya. Turiyumvira yuko ibintu byose byarononekaye. Politike ntizosubira kuba yomera neza, n'amadini nico kimwe. Ntashobora kuba neza nk'uko yo bari uno munsi. Byose byarononekaye. Imikorere ya politike yakozwe n'abantu n'ibintu byose biriho. Murabona, turiyumvira yuko tugomba kuronka igihe coroshe, tukibaza ingene tuzoja mu karuhuko. Ariko ubuzima ni intambara. Ikintu cyose gifise ubuzima muri ico gifise intambara. Raba ingene ibiti bigwana ngo bive mu bukonje. Ikintu cyose gifise ubuzima gifise intambara. Nimba twibaza ngo tuzogira ubuzima bworoshe, hari ikintu kitameze neza. Ni murabo no munsi numvise programa kuri televiziyo, n'ibintu byose biriko birakoreka. Murasoma ibinyamakuru mwese, hose harimo inkuru zitwenza. Murazi ko Amerika yubatswe kubitwenza, ariko bakavuga inkuru zabo zitwenza. Byose byaraboze, ntibizoshobora kuba byiza. Ni nk'agahungu gato katembera mu kaburi kakavuga ngo jewe sifise ubwoba, hanyuma akavuza uruha kubera afise ubwoba. Ni kwisi imeze uno munsi.
Amerika iragomba gutwenga igacokora, ariko yagiye mu munzane w'Imana yasanzwe ihwahutse. Imana nitasangwangura inosi ya Amerika, izoba itegerezwa kuzura Sodomu ni Gomora kubera yabaturiye. Ariko twebwe twaheze, turasangangurika, nta karyo na gato ko kwikiza. Turavuga amakanguro, ariko byaraheze, ibintu byose byaraheze. Turagerageza kubaka imikorere, byarononekaye, byaraboze. Murabona, ubwa mbere tugomba kugaruka ku busa. Murabona porogaramu z'amadini aranuka imbere y'Imana. Ni nk'uko byari bimeze kiriya gihe abapantekotiste, porogaramu z'abametodiste. Hari umuntu yambwiye arazi igihe ngo iminsi yose wama ucira ku iteka abagore b'abapantekotiste kubera kuguma hagati yabo. Ni ukubera ndabakunda. Urukundo rurakosora, urukundo rwama rukosora. Nimurabe, umwana wawe niyagenda mw'ibarabara akagenda gukinira mw'ibarabara, mbega uzoca uvuga uti muhungu wanje Imana iguhezagire? Oya, ntibizoba ari urukundo. Ubonye ikintu nk'ico ukaraba, woca usohoka wiruka mw'ibarabara ugafata umwana ukamukosora ukamubwira uti ntuzosubire. ubwo niko rukundo. Nimurabe, murabe ibiri ko biraba uno munsi, kandi hamwe n'ubukozi bw'iwacu turafise ubwoba ngo ntituzogira ubuzima, ntituzobandanya kubaho, maze tukaca dushira ko ibitambara iyo tuvuga ntituzana ukuri. Hari ikintu kitameze neza kandi turabizi, ni mikorere kandi hateza kuba ari ubwami bw'Imana buturazishinga. Hari ikintu kitameze neza. Nimurabe imisi yacu ya Pentekote, dushiramo umuziki, tukumva, tugatamba, abagore n'amishatsi bakase n'amarangi ku minwa, bagatamba, bagatembera, bakagenda mu nzira, tukibaza ngo turahura n'Imana muri iyo mikorere. Nta na rimwe Imana ntizoza aho mwe muri mugomba kuduga mugasanga Imana mutabuhuye nayo. Sego, murabona, tubwira abantu baza bakinjira bagaronka mpemu yera. Yego, ibyo ndabikunda, ariko nimurabe hano ibyo twakoze amadini yacu kubimenyamenya nko kuvuga mu ndimi. Ndizera kuvuga mu ndimi, ariko umuntu wese avuga mu ndimi ntafise mpemu yera. Murabibona, mfise umukozi mpuzamakungu, nabonye abapfumu bavuga mu ndimi bagasobanura izo ndimi, bakanywa amaraso mu buhanga. Nimuze mutungane, mwemere mukosoga ubuzima bwa Kristo bwe muri mwebwe. Murabona kubera gute wa Kristo hamugakurikira ibyo bintu. Mu ishengero rya Pentekote igihe ryatangura hareze imyaka 50, abantu bakaronka mpemu yera, impano zikagaragara. Murabona, ariko murabe ibyo bakoze no munsi. Ibintu byose byabaye, amadini byarononekaye, byaranutse, amadini yose ariko aratabagurika, ariko aranyika. Niko bimeze mu isi yose, ariko turiko turakira ubwami butazonyiganyiga. Murabona, politike zacu zitumbereye isi, ishengero, amadini atumbereye mu isi. Murabona, byose byarononekaye. Murabona, kera byari bimeze gute ishengero ryacu ry'ababatiste hariya muri Kantiki, igihe twari dufise abagore n'abagabo bo mu gihe ca kera. Ujya mu vugabutumwa yabivuze ejo, yakavuga ingene abagore baza bakinjira bafise imishatsi yabo ku mitwe, bakasaba ukwezwa, hama bagashimira umwami kuko bararira, maze bari bafise imishatsi miremire, bakagwana gushika aho bagira umwimenyerezo. Murabona, natwe uno munsi twogira isoni nk'abapantekotiste tubonye ikintu nk'ico, ariko barababatista, abametodiste, abapresbiteri nibo bakora ivyo. Hanyuma mugaca mubwira avuga abantu ngo b'Kentucky ngo ntibize, ariko wobona nyogokuru hariya ayi yo kwigisha abantu benshi. Murazi igihe muba muri hano n'abanyogokuru bo kwambara uduhuzu tugufi bagasohoka, mukaba mwasize amarangi ku minwa, mukaca mwibaza muti hari ico muri ico. Uriya nyogokuru yoca afata inkoni agakubita
gukubita umukobwa we muto maze ku buryo atosubira kugenda mu mezi 6. ariko ubu no munsi hariho abavuga ubutumwa bari ku ruhimbi bagatinya kuvuga ukuri ngo ntibate ibi byicaro byabo. Oya, tugaruke ku ijambo ry'Imana muri byose, atari umuhari wa mpemu gusa wo kuvuga. Oya, hamwe n'umutima n'ubugingo, umuntu wese tugaruke ku ijambo ry'Imana. Kubera iki? Kubera ko yabivuze si gusa kubivuga, oya, tubigire mu buzima. Ibyo bigomba gushika. Nasomye ikintu ko hari umuntu yampaye, hari mu kinyamakuru, hari handitswe umutwe w'ijambo ngo inkuru ngo mu Pentecote ashigikiwe n'amashengero y'Imana, ni ikidini kinini c'abapentecote. Hano ku ifoto hari Yezabeli afise imishatsi migufi n'umufarasi iruhande, ariko uko si ukwihana. Mpemu w'Imana azokoza umugore n'umugabo amuhindure, ntazobareka gutyo. Hollywood yaje inyuma ya Pentecote kubera zijya gahunda zabo zo kwigisha. Nico gituma tutagira amakanguru, nico gituma tutari aho twategezwa kuba. Ntidushobora gutera intambwe, tugomba kubanza kugaruka mu ijambo ry'Imana. Murabona birababaje cyane, ariko ibyo byose umuntu yitwaje inkizo ya Pentecote, mwibaza ko Imana izoshigikira ibintu byose? Mwarabye kera televiziyo, murabona ibintu byose biriko biranuka, biraduhuka, byose biriko birasanganguka imbere y'Imana, biranuka. Naho mwovuga mu ndimi, naho mwogenda mu rushengero mukora ibi na biriya, n'abashinga ntahe bangahe n'abanyabyubahiro muba mufise hagati yanyu, mutegerezwa kugaruka mukaronka mpemu yera kugira ngo mwezwe, hanyuma mu bishengero ry'iwe ry'ukuri. Uko n'ukuri. Murabona ibyo dukeneye uno munsi n'umuhanuzi w'Imana ashobora kwiyerekana, atagira imyumvire, atumvikana n'isi. Niyo byo byizigiro byonyine bimwe dufise n'ubuzima. Dutegerezwa kugira ubuzima buzokurikira. Murabona umuntu aza akazana inkuru nziza adafise ibimukingira, ntavuge ngo ibi ndabivuge, hari abanyacubahiro biriya sindabivuge. Oya, hari amadini amajana n'amajana, maze umuvuga butuma akava mu ishengero akaja kurindi, akaba agomba idini rinini cyane gusumba igishengero kinini. Murabona ibyo byose nibiki? Tugomba abagabo bahamagawe n'Imana, batwara ijambo, bafise ubutumwa, bakagenda bagasangangura ibyo byose, bakagarukana abantu ku Mana by'ukuri. Murabona icaha nico mpemu yera yarababajwe rimwe na rimwe mu kwerekwa ibyo Umwami atanga. Sinobitiba ko uno munsi sinogomba kubivuga. Reka tuje ku butumwa. Ibintu byose biko birasambuka, ibiriko biraba, ibintu bitateza kubaho, ibintu bitateza kumenywa n'ishengero, biri hariya mu ishengero. Ni murabi igihe Nowa yavuga ntibizeye, igihe Musa yavuga ntibizeye, igihe abahanuzi bavuga ntibizeye. Bari bafise imikorere yabo, sivyo? None inkomezi n'ubushobozi bwiza byavuye hehe? Byagiye hehe? Mbega abagore bacu ibyabashikiye n'ibiki? Mwapfukamye imbere ya Hollywood, ikigirwamana. Ibintu bya kera byose byaranyitse, birateye isoni. Hari umuntu yambwiye bushize ngo kubera iki udahagarika kwibutsa abagore ngo ntibimwishatse, kubera ko utabigisha ngo bagire ukwerekwa n'ibindi. Ndamubwira nti ni gute nubigisha ibiharuro bikomeye bataramenya ABC? Uko mvuga ibintu nkavuga mu butumwa, niko uko ndabihaniza niko bononekara. Ibintu byose byarononekaye. Murabona isi ntizokiza, Imana ntizokiza isi n'idini. Oya, ni mpemu yera ahishura ijambo ry'Imana akarishitsa. Murabibona twakoze imigenzo, turayishimika ko, ariko twavuditse ijambo ry'Imana.
imana izoduha ibyo dukeneye ariko ibyo atari byo dushaka. niyo twabishaka mu buryo bw'iwacu turavuga tuti turashaka ibi turashaka biriya turungikira ibi turungikira biri. oya, imana izi ibyo dukeneye. murabona nk'akarorero, umwana wawe muto yoshika ukaba uri ko wimwa n'urwembe maze ukaca uvuga uti yego reka ndaguhegura umwana wanje ukamuha urwembe. oya, wowe urakuze urazi ingene ukoresha urwembe, ntushobora kuruha umwana urazi ingene urukoresha. turabona abantu bo muri Pentecote baravuga mu ndimi, baza ngo bakire indwara, hanyuma ibintu byose bigaca biba bibi, abantu bakihagira urwiganwe. imana ntigomba ko mukora ibyo. murabona hageze ahantu bigana imana, ntiri muri ibyo bintu byo kwigana. murabona nimba amashengero yita asambure y'imana bakavuga bati dufise iki, wundi nawe ati mfise iki. murabona igihe Dawidi mutoyi yaza, maze abandi bakavuga ati natwe dushaka Dawidi mutoyi, hakaba umukobwa w'umuvugabutumwa, abandi nabo bagaca bavuga bati natwe tugire umukobwa w'umuvugabutumwa. bariko bagiriye higanywa, bariko bagiriye higanishwa. nico gituma turi muri runo rwijije. murabona mwagiye mu mikorere imana yabakuyemwo, mwebwe bantu bavuga ngo muri abo bumwe, kubera iki mwabaye idini iryo mwasohotsemo. murabona bya bindi nyene mwabisubiyemwo, kandi mwasubiye muri ibyo. si iby'imana, ibyo byose byarononekaye, byarabaye bibi. imana ntiyabahamagaye mu idini ryayo, oya ibahamagara iyo muvutse. yego niko bimeze, ariko nubwo biri uko, aho ni imana ibahamagarira, irazi ibyo dukeneye. tugomba kwakira ibintu nk'uko imana igomba ko bimera, atari twe tugomba ko bimera. imana ntizobyemera. nitwabimuzanira nimurabe, umuntu yovuga ati mwene data Branham, nabonye yuko umuntu yakora iki n'iki na kiriya, imana ishimwe. yego nimba yaragikoze ni byiza, ariko nimba yaraguhamagaye ntugomba kubibwira uwo ari we wese. ibyo urabibona wenyine, ariko umuntu wese agomba kumera nk'uwundi. nicyo gituma turi mu mikorere, tukaja tubona ko mu madini, mu muntu no muri politiki habayemo politike y'idini. ni ngaho rero abavugabutumwa bacu barongorwa. umugabo akaba yabonye ukuri ntakurikire ukuri, kubera ko ishengero ryacare mutahanze idini ryo. murabona n'abantu babarongora, si imana ibarongora, n'ibishusho. hanyuma mugaca muja kure. gute umumetodiste yosohoka akaja kwigisha umubatizo wa mpwemu yera? ni murabona mwebwe bakozi bo muri metodiste, ni gute mwasohotse mwe bapisibetiri ko kera mwari kuba mwaraterewe hazi? niko bimeze no kuba Pentecote. ni imikorere iminsi yose, ni imikorere yarononekaye. imikorere yose yarononekaye. nicyo gituma tugomba kubishyira ku ruhande. uno munsi kumbure ntimubitahura, igihe kizohagarara, hakaba imyaka mike murindiriye, muzomvuga muti yego ujya mugabo yari afise ukuri. yego umwami Yesu yavuze ati imana yarungitse abahanuzi n'abahanuzi, imikorere yabo yaranyitse. bashize umuhanuzi mu kuzimu, hanyuma mu runganwe rukurikira urwo runganwe rwatawe ruti yari umuhanuzi w'imana, baca bubaka yamva. niko Israeli bakoze, bafashe umuhanuzi Mose bamugira umugenzo. nimurabe Martin Luther, John Wesley n'abandi, iminsi yose twama turaba inyuma. nimurabe bagize imigenzo y'ubuzima bwabo, ariko twe turi mu kindi gihe, turi kundi munsi. iminsi yaheze yari hariya. murabona imikorere yose byagenda gutyo, yari imikorere yakozwe n'umuntu. umwami Yesu igihe yaza ku isi yasanze ishengero rimeze nk'uko nyene riri muri iyo mero. ndizera ko uno munsi azogaruka. ndazi ko ikintu kimwe gishobora kudukiza ni ukugaruka k'umwami. saba metodiste, saba pentekotiste bazobikora, imana yonyine izobikora. nimurabe Yesu Kristo, ndizera yuko azogaruka.
nk'uko ibyanditswe bivuga azogaruka. Ibintu byose byabaye ikidini mu madini, mu kibanza cya mpwemu yera. Ayo madini yaturongoye mu nzira zitandukanye mu ishusho yo kubaha Imana, nk'uko ibyanditswe bivuga ko ibyo bizoshika. Umuhanuzi yaravuze muri Timoteyo wa 2:3 ngo igihe kizoza aho abantu bazaba bikakisha bishira hejuru, ari abanyabinyoma n'abanyaguranyi. Murabona, bafise ishusho yo kubaha Imana, bagahakana ubushobozi bw'ikintu nk'icyo. Ni mu batera umugongo, kuko abo nibo binyegeteza bagafata abantu b'abagore nk'uko Yane na Yambure bahakanye, bagwanije ukuri. Nibyo byakubise abapantekotiste igihe Mose yaterera hanze inkoni. Yanesi nabo na Yambure batereye inkoni. Murabona abo bantu bigana nabo, turabona mu bapantekotiste. Murabona abandi nabo nyine niko bameze. Mbere umuhanuzi yavuze ati niko bizaba bimeze. Ni gute wowe bihagarika? Byanditswe muri Bibiliya. Nta jambo na rimwe ry'Imana rizonanirwa. Ni jambo ry'Imana turaribona imbere yacu. Ni mwikangure bagabo, imbere y'uko isaha idodora ukuri kubandanya guca imbere. Murabona muteza kugaruka ku Imana yonyene. Murabona ni amahigo yanyu ya nyuma igomba kubahindura. Imana igomba kuganira namwe, igomba kubavugisha. Ntimugerageze guca iruhande ngo muhunge nka Yesaya. Oya, murabizi ejo 25 muri bo bataramuye ibiganza ngo bakire mpwemu yera. Nimba hari inzara nk'iyo, nuko hari inyota mu mutima. Abantu bose badugije ibiganza bagomba kwakira by'ukuri. Ntimushobora kumara imigisha y'Imana. Oya, ntimushobora kubikora. Mwikwibaza nk'agafi gatoyi maze mu kiyaga kuvuga ngo reka niyubare simara amazi kugira ngo umunsi umwe nzobura. Mukibaza akantu kuvuga ngo oya reka njye buhoro buhoro sindabimera. Oya, nimwibaze Umwami yarabisezeranye mu ijambo ryiwe. Imigisha iri ngaho kuri mwebwe. Mugomba kuraba ibintu nk'uko biri, mugasohoka mu kintu cyose kinyoma. Ariko nimwaguma mu gwijiji ntazoshobora kubikora. Nimurabe twebwe turaraba iruhande y'abapantekotiste bafite imishatsi bamoye migufi, ukabuzi ko umugore atabirekuriwe gusenga imbere y'Imana ameze uko yaba ari nyoko yabikoze. Mbega ufise nde inyuko ariko arakwigisha ku ruhimbi ku gicaniro? Ariko mwe mwagiye mu ishuri mwigije kure abantu, kure y'Imana. Nimba wararose ya doktora, bisobanura ko yigiye kure y'Imana neza. Murabona ingene amadini abashira kure y'Imana n'izo gahunda zabo zo kwigisha. Satani mbega ntiyavyeretse Eva ku ntango kugira ngo abe uciye ubwenge cyane? Murabona mu kiringo c'ukwizera ijambo ry'Imana yagovye ubwenge bwinshi, maze amanura urukiramende arasimba. Uno munsi muva mu maseminari mufise imigenzo n'ibindi, ariko ijambo ubutumwa bwiza buciye bugufi cyane mukabusimba. Mbega tubayeho umunsi umeze gute? Tugomba kugaruka ku Mana. Yego niko bimeze, tugomba kuvyemera niko bimeze. Turibwira yuko Imana igomba guhezagira ikina kiriya imigenzo, gutanga imigenzo. Imana ntigeze ibikora. Yego nagomba yuko hoba umuntu wo umuhinga muri kahise yoza. Nimba hari umuntu ku isi yazanye ubutumwa bwiza maze bakabukora ko idini, Imana ikaba yari ikeneye ko iryo dini isubira kurivyura. Kandi oya, byashigwa ku ruhande, ntigigera risubira kuvyuka, kuko mpwemu wiwe yaba yamaze kugenda. Igihe abaruteriya bahaguruka nk'abaruteriya, abagatolika bakaza. Murabona Pentecote nk'ishengero ntiryatanguriye i Roma. Nagomba
mwebwe abagatolika mu byerekane nimba ishengero ryoba ryatanguriye i Roma oya kumbure iparuwasi yawe ariko ishengero ryatanguriye i Yerusalemu ni muraba aho twatanguriye hehe ubutumwa buraza bukaza maze mu kanya bakabukora ko idini hanyuma ibintu byose bikaja ku ruhande ukaba atacu gikeneye imikorere igasambuka. Tubayeho mu gihe kimeze gute? Ubutumwa bwashizwe shibuwe, ukuri kwashibuwe. Imana mu gihe cacu irakora bya bindi nyene nko ku ntango tukibwira ngo turi mu nzira nziza, hama tugasanga twarononekariye muri politike n'ibintu byose byatangwe n'abantu. Hanyuma ndafise ikintu hano icyo nateza gusoma, ariko si ubu. Murabona Imana ubwayo igomba ko ubwoko bwayo butandukana n'ibintu byose, maze tukaba dutandukanye n'ibintu byose. Maze umwami yavuze ati nimwaza kuri jewe amajambo yanje akagoma muri mwebwe, musabe icyo mugomba cyose, nivyo canke sivyo. Dimwe nivyo canke sivyo. Mbega uko kwerekwa biva hehe? Kuguma mu ijambo. Yesu yari ijambo, Imana yari muri Kristo ikiuzuza n'isi nayo, ijambo ryagizwe umubiri. Murabona, ariko nitwashiramwo imigenzo n'ibindi, Imana ntizigera ivyemeza. Taco bitwaye ivyo twokwigana byose. Oya, uravuga uti mwene data kina kiriya ibikizoshika, si ngomba kubakomeretsa. Umunsi umwe umugena azozamugwa, hazobizamugwa, ntaco muzoba mwamenye. Isi yose ikavuga ngo Yesu azoza umunsi umwe mu bicu. Bazovuga ngo yego nimuze mwebwe Ababatiste, nimuze Abapantekotiste, nimuze mwebwe. Ndabibabwira ingene ndabyibyumvira. Yesu azoza mu gihe casezeranywe ko azoza, kandi yaraje. 1% mu Bayuda ntibigeze bamenya ko ari we. Nta bugingo 100 bwari buzi mu isi ko ari hari. Icyo Malaki yari yaravuze, icyo Yesaya yari yaravuze carabayeho. Hari handitswe ngo imitumba izoshigwa hagufi, ibiti bizokoma amashi n'ibindi. Bibwira bati ibyo bizomera gutyo nyene uko nyene. Yohana araza, icyanditswe kirasohora. Ntibabimenye. Hanyuma aravuga ngo umwana w'umuntu azoja i Yerusalemu. Aha naho nyene ntibatahuye. Baravuga n'abigishwa bati mbega Eliya ntihateza kuza? Aravuga ati Eliya yaraje. Ababwira Yohana, ababwira ico ivyanditswe byavuze kuri we. Nawe nyene yari kakora ibyo ivyanditswe byakozwe. Umunsi umwe muzotangara, izamugwa rizobaho, ntimuzomenya. Umunsi wose, inyuma y'umunsi wose, abantu 500 bakanyika kw'isi ntibamenya aho bari. Ku munsi wa Noa habaye abantu 8 gusa bakijijwe. Nimurabe, tukavuga ubwami bw'imyaka 1000 bugira buze. Mbega bakavuga bati ntibyari bikwiye ko haza izamugwa. Hama akavuga ati byarabaye ntimwabimenye. Haye mushiki wacu umwe kumbure azojanwa aha, wundi hariya. Ni mwikangure, niko bizoba bimeze. Inyumviro zanyu zikanguke, ni mwikangure nkuko muvyumva, ni mufatiki, mugishire ku mutima. Murabe mwateza kugira isoni. Ni murabe muri kiriya gihe haraheze igihe byari biteye isoni ko abakristo baja mu isinema. Uno munsi mwavuze muti, uno munsi Satani yabinjije isinema yazinjije mu mazu yanyu na televiziyo. Murabona namwe bagore mukambara impuzu ziteye isoni n'ibindi. Ishikago ukumva vuga ngo abakororinda ni 30,000 mu kwezi kumwe. Hariko habiki? Ni murabe iyo myanda yose, ibintu byose byaranyitse, hasigaye imigenzo na politike. Ni murabe byose biriko biranuka mu mazuru y'Imana, byarononekaye. Maze Imana izozana isi nshasha, ubwami bwa mbere, ubwami bw'imyaka 1000. Maze abagororotsi
bihuye na maraki bazoza ku minyota y'abandi. Hagomba kuba gucurikwa kw'ibintu. Imbere y'uko ivyo biba hagomba kuba intumwa. Ubu rero turabona yuko ukuza k'umwami kuri hafi. Igihe yaza kiriya gihe, mu gihe ciwe niko byari bimeze. Turazi ko Roma bariko barondera ingabo zikomeye cyane, bari bafise gahunda kugira ngo abandi bakogwe n'isoni biyerekane. Murabona, Isirayeli bari bakeneye Mesiya, umuntu yari kuza akiyerekana ko ari generali, yari agomba kwirukana abaroma agashiraho ubwami bw'iwe Yerusalemu. Mbega baronse iki? Umwana umukiza. Bibwira ngo barakijijwe, bavuga bati barakijijwe. Niko biko biramera uno munsi. Murabona, nimba dukeneye ikintu runaka ntumukiza, tukibwira ngo twarakijijwe, bo bari bazi ico bakeneye. Ndaba politike yacu no munsi. Imana ibona iki? Mbega twe tubona iki? Uburusiya bukeneye umugabo akomeye, Mesiya, nkuko twovuga umuntu yobatwara ku kwezi n'igihe tutaratangura. Murabe ugutabagurika kw'amahanga, babaye abanyabwenge cyane. Bagomba iki? Umwe wese agomba kwiha intambwe ku wundi. Umwe wese agomba kwiha intambwe. Baragomba no kurekura ibombe kirimbuzi. Haraheze imyaka 2000 Mesiya yaraje baramubamba, ariko yasezeranye ko azogaruka, yasezeranye ko azorekura umuco mwinshi mu misi ya nyuma. Ndibaza nimba tutari nk'abayuda muri kiriya gihe cabo. Mbega ababatiste barabande no musi, umugabo wundi akomeye nka Billy Graham. Abapentekotiste bashaka iki? Bavuga iki? Bavuga bati nimuhagarike. Bagomba gukora idini. Turagomba umugabo akomeye. Abantu bose bakaza hano, abanyabumwe bagomba niko bameze. Bose bafise amashuri ya Bibiliya, bafise programa zabo zo kwigisha, bagarutse aho bari ku ntango. Murabona, benshi muri mwebwe ntimwemera bino, ariko niko bimeze. Nkuko mama yakunza kumbwira ati, murazi ko niwe yikorera umukate kugira ngo tugume dufise amagara meza. Atwoze iminsi yose Kuwagatandatu ku mugoroba, yaduha amavuta ya muri. Ndavuga nti mama, birambabaza cyane. Akavuga ati, mwana wanje, ikintu kitakubabaza nikiguhamagara. Murabona, niko bimeze kuri twebwe. Dukeneye ikintu kitujegeza nk'abapentekotiste. Umunsi umwe tube nk'abagwaye, maze ayo mateoloji yose tuyakire. Nimukanguke n'ayo madini yanyu, n'ayo mashuri yanyu, n'ayo mashuri ya Bibiliya, n'ayo masemero. Imana ntibikeneye ivyo. Oya, igomba icamwa ciza. Murabe ivyanditswe, umunsi umwe bizoba ari ndengagihe. Ndazi ko bigoye, ariko sindi hano ngo nitwararike mwebwe nk'utwana ngo ndaba kuyakuye. Ngomba kubabwiza ukuri. Umunsi umwe, umunsi uzoza aho muzovuga ngo byari by'ukuri. Nimusubire inyuma, nimusohoke, muve muri aho hantu, kuko nta kindi kintu gisigaye atari kuza k'umwami. Yego, ntazoza mu mashengero, mu madini yanyu, azoza ku bantu bazoba bari hajya. Turabe ko yashobora kuvuga ibintu biri mu mitima. Bavuga bati, uwo mugabo ni Beelzebul. Barabateolojiya ba kiriya gihe. Yesu aravuga ati, mwebwe murabaso. Wa mumaraya kwireba yamubwiye ati, ufise abagabo 6 n'uwo muri kumwe no munsi. Nawe aravuga ati, Mesiya niyaza azovuga ati, ari hehe? Ni jewe ndiko ndakuvugisha. Mbere umuco kera washika kuri urujya rubuto, maze yiruka mu gisagara avuga ati, nimuze kuraba umuntu yambariye ivyo nakoze byose. Mbega si Mesiya? Abadogiteri nabo muri teolojiya bari hajya ntibagomba kubisobanura, ariko yagomba gutanga inyishu ku bantu bamwumviriza. Nico
kimwe n'uno munsi. Abantu ntibizera, amashengero ntiyizera, amadini. Ntimushobora gutangara kuko niko bimeze. Bibiliya ivuga ko bizomera gutyo. Mwebwe bantu mwagenewe ubugingo budashira, ibyo ni vyanyu, byagenewe mwebwe. Nimurabe kiriya gihe, murabe igihe tubayemwo, nimwemere Kristo yinjiye muri mwebwe. Ukavuga uti jewe niyumvira uku canke kuriya. Oya, ntiwagomba kwiyumvira uku canke kuriya. Mpwemu wa Kristo abe muri wewe, maze ijambo, kuko yiyumvire ni ibyiyumviro by'ijambo. Ndababaza no kuno munsi, Amerika ni wewe wasemereye cyane. Ugomba iki uno munsi ngira nitahukire hanze y'igihugu? None ndagomba kukuganza wewe. Ugomba umuntu w'ubwenge, umuntu afite ubwenge cyane. Ubu uramufise. Ariko reka ndababwiza ukuri, singomba kubakomeretsa, singomba kubabwira nabi, ariko ni amamashini yafashe ingingo y'ivyo. Amerika yagiye kwigisha mu maparuwasi n'ibindi, mu mateolojiya no mu bintu byakozwe n'abantu. Abapantekotiste binjiranye n'ivyo nk'uko ibintu bireremba ku mazi. Murabona, bagomba ibigirwamana, bagomba za nemera, ntibakeneye ukuri. Ubu rero nimumenye yuko ibyo mwakoze mwese mushaka yuko ibintu bigenda neza kuri mwebwe, ego. Ariko mwarabibonye kuri televiziyo, umugore wa Kennedy n'ibindi. Mbega ntituzi iyo turiko turava, nivyo twavuye. Mwebwe abademokrate, jewe sindi umudemokrate, sindi umurepublike. Mwebwe abademokrate mwagurishije umugabane wanyu w'imfura, mwashizemo ikintu, ico twari twagiye kure, ico twari twahunze. Murateye isoni, mbere mumeze nka Akabu na Yezabeli. Mwebwe ubu nta kindi mukeneye, murafise umode, ntimukeneye kuja kwirondera ipari, ariko murayifise ngaho. Murazi ico mukeneye no musi. Mbega bizobarongora hehe? Bizobasubiza i Roma iyo mwavuye. Namwe ba Protestanti murakeneye ikidini kinini kibarongora, ni idini mpuzamakungu y'isi. Mbega David Duplessis yovuga gute idini mpuzamakungu? Maze agavuga ati data wera. Oya, Bibiliya ivuga ngo ntihagire n'umwe wita data wera, kuko data wenyene wanyu ni Imana iri mu ijuru. Mbega ntimuzi Bibiliya? Ntimuzi umwami wanyu? Ntimuzi Mpwemu yera? ntarabigisha ko mutokwatura umuntu muri ubwo buryo? Nimurabe rero ubu abapresbiteri bagaca bashika bose bakinjira. Bibiliya bivuga ko ngo maze umukwe arinjira, baje kurondera amavuta. Mbega byagenze gute? Nimurabe birivuga ngo igihe inkumi z'ibijuju zaza kurondera amavuta, benshi barabizi ingene ari by'ukuri. Inkumi z'ibijuju zije kurondera amavuta, umugeni yarinjiye, abandi basigara mu mwiza, ntibigeze yaronka. Rero uno munsi ukumva amajambo ngo barabironse. Reka ndabigishe, nimugabe, nimwikangure. Isaha iritereye gusumba uko mubyibaza. Yego baraje, bararose umuhari, baranezerewe, ariko bari hanze. Murabaza muti mbega ibyo bizoshika ryari? Azoba ari mu gitondo, ntabyo muzoba mubizi. Ndizera yuko muzi gusoma. Mpwemu wa Kristo azoba ari muri mwebwe, muzotahura ibyo niko ndavuga. Mpwemu yera azobibahishurira. Birafashwe ku mabande, kandi amabande azoshika mu isi yose. Abamarayika ndwi baramanutse baravuga bati genda hari Tikson, uzobwirwa ibyo utegerezwa gukora. Maze ibimatanijwe ndwi byaruguruwe. Nabibonye maze guhera ku saa 3 y'igitondo bari hajya barindira, navuga nti Imana turi ku mpera. Maze inzamba ya nyuma y'indwi, aho umumarayika w'indwi azovuza inzamba, bihuye n'ibyashoye Yohana 10, ibintu byose bigomba gusohora. Igihe nikizoba kikiriho ni igihe c'ishengero ry'Laodikiya, ryanyuma rikonje. Ibyo bigomba gushika muri ico gihe. Barasimba bakavuga bati naramuronse n'ikindi. Mbega bigenda gute mu mashengero? Ni nkuko Yezabeli sinzi. Mbega ni ukononekara.
uko muri nyuma bigaragaza ukuri imbere, naho intange yawe yoba ari iy'inkomezi, ubuzima bwawe buravuga cyane gusumba ibyo uvuga. Twageze ahantu hari ikintu kigomba gukoreka. Ibyo biva mu ijuru, ntibiva hano. Imana izurungika Kristo, ukavuga uti dufise umuntu wacu w'ubwenge, shaka umugire, gomba umugire. Daba mu madini, daba mu ma ekereziya, ishengero ryo muri ekereziya, ibi biriko birafatwa ku majwi, muzomuronka mu madini mpuzamakungu, aho wasohotse amadini yanyu arimwe abasubiza mu vy'Imana yavumye hariya mu ishirahamwe mpuzamakungu ry'amadini. Ntibemera ko umwami Yesu yavutse nkuko yavutse. Murabona niko muri. Reka ndangize bene data bashiki banje, mwibuke ko turi ku mpera. Murabona, mbega muri mubiri wa Yesu Kristo, muragomba ibyo abantu bagomba, ibyo abanyamerika bagomba, ibyo abapantekotiste bagomba. Ntibagomba umuntu ababwiza ukuri. Oya, baravuga bati singomba kumva ivyo, baca bazunza umutwe bagasohoka, ariko bavuga ibiri mu mutima. Ninde muhanuzi yaje ishengero ritanse ubutumwa bwiwe? Murabi, isi iriko irasambuka, amadini ariko arasambuka, ariko aranyika. Kubera iki? Bafise ishusho y'inyuma y'Imana. Turi ku mpera z'ibi, nta na kimwe twobikorako. ni mwibaze kuri kino kibazo imbere yo kubandanya. Nimba Uburusiya bwari bufise mesiya wabwo, twoshikirwa n'iki? Ubudage bwarose mesiya wabwo, bwarose mesiya wabwo, Hitler wabo, umuntu aciye ubwenge. Nimba Uburusiya bwari kugira umugabo wabo akomeye, byari kuba bimeze gute hatariho Imana y'imbabazi mu ijuru? Sinomeye ico nokora, ivyizigiro byose byaba bigiye, ariko hari ishengero ry'ukuri ririndire kugaruka k'umwami. Imana izobireka bimere gutyo, ni iby'ukuri. Ubu ukavuga uti kubera iki yorungikwa bimeze gutyo? Yego, ni urubuto rwatoranijwe niko ruzosohoka rukure, abandi bose bazoguma mu mikorere yabo nk'uko byari bimeze mu gihe cyo kwa Nowa. Babandanije kwizera ibyo bari bizeye, ariko abari bagenewe ubugingo barasohotse. Umwami Yesu yaravuze ngo nta n'umwe yoza kuri jewe Imana itaba nkwegereyeko. Murabona, dutegeza kubiba imbuto, izuba rizokwakira, natwe tugomba kuba inzu y'umuco. Mwebwe bapantekotiste muribaza ngo mufise umuco, mwebwe ukwibwira muti mwanyoye ku gikombe c'agakiza n'umugisha w'Imana. Mwe bavuga butumwa bo muri kino gihe, nibiki bibashikira? Mureka abana banyu bagakora ibyo aribyo byose, abagore banyu bagakata imishatsi. Bibiliya ivuga ngo umugore aca umushatsi, umugabo we agomba kumwirukana. Kera byaboneka nabi ukwisiga mu maso. Umugore umwe wenyene yari yisize muri Bibiliya, ni Yesaburi. Imana yamugaburiye imbwa. Murabona ibyo ari byo? Murabona ibyo bisobanura? Yabaye ibyo kujya vyimbwa. Nimwigire kuri ibyo bintu, ntibibereye abakristo. Mukavuga muti ego, jewe ndi mu mashirahamwe mu mashengero y'Imana, ndi mu bumwe. Ego, nico kibanza cawe. Yaba wari uwa Kristo byari kuba bitandukanye. Nimba ijambo ry'Imana teye imbere ukakaka nk'uko byagendeye abahanuzi bose babashize mu mva. Ni murabe, tubeho canke tube muri inosi canke tube mu isi, tubeho muri isi, twiteze isi zoza, turindiriye ukuza k'umwami. Tube maso, tube abakristo beza bakarorero. Turabe abavuga butumwa buno munsi bakeneye amafaranga yabo imbere yuko banaja kuvuga ubutumwa, bakazana abantu mu byo abapantekotiste bavuyemwo bakabasubiza hariya. Murabe, byose umenga bica ibibatsi. Hollywood nivyo imenga ica ibibatsi, ariko
ubutumwa bwiza buca ibibatsi gusumba. Hariho ugutandukana, uguca ibibatsi no gukura no kugira ubwiza. Ni murabe amadini manini cyane, ibintu byiza byose, abantu beza, aho bavuga ubutumwa heza, ibidini byiza. Mbere bakavuga Billy Graham, umuvugabutumwa akomeye w'Imana, nagiye gusangira nawe icayi nta gihe kiheze, abwira abavugabutumwa bo muri Sodomu abagomba kubasohora uko agombye uko abishoboye. Nimwiyumvire, mwibuke ko watoranijwe ntiyari muri Sodomu igihe yari hajya. avuga ati hariko habi iki, avuga ati Paulo yatanze akarorero igihe yaje ahantu akabatiza umwe, agarutse umwaka inyuma yasangaho 30 kandi yahasize umwe. Atariko jewe ngiye ahantu nkasigaho abantu 30,000 bakijijwe, inyuma y'umwaka abahasigaye umwe. Aravuga ati mwebwe bavuga butumwa mukora iki? Mwicaye ku meza yanyu mugahamagara abantu mu kiringo c'uko mwategeza kujayo. Naramushimye kuba yaragize intege zo kuvuga ivyo. Umuntu avuga uko biri kose naho byo bitari byo. Nimurabe yaravuze nicaye hajya, nicaye na Dr. umugenzi wanje n'umubatiste ndamuzi harazi imyaka myinshi, ariko twama dukorana igihe cishi mu masengesho. Sinagomba guhagarika ibyo uwo muvuga ubutumwa akomeye yavuga, ariko ndibwira ubwanje jenye ndavuga nti wowe Billy, Paul igihe yagendi Antioche mbega yasigande inyuma yiwe. Paulo yabakura mu bintu by'isi gushikaho Imana iba muri bo, maze bakagira urufatiro bagashingwa muri Kristo, hanyuma akaca basiga. Uno munsi tuzana abakobwa n'abahungu tukabahamagara imbere bagafata ingingo yabo, ngo tukavuga ngo ni ingingo. Mbega muba mufise iki? Nta na kimwe bagize c'umwimenyerezo. Ni murabe neza, ukibwira neza uti dufise igikorwa ca mpwemu, ariko ni urusenga umuntu baba yatereye nk'uko Mwami Yesu yavuze. Ariko hari ibintu byinshi, haba hariyo ifi, hanyuma umukozi agafata izo fi. Imana irazi umwe icari n'icari. Nimba bazanywe mu bwami bw'Imana igihe ari 30,000 inyuma y'umwaka, wocuronka 430,000 nimba aho barimwo umuriro wa mpwemu. Yego naramushimye n'ingene yavuga, ariko by'ukuri hari ikintu nateza kuvuga, hari ikintu cyo kuvuga. Murabe nivyo ivyo ndavyemera. Umugabo nk'uwo turaba ku muntu nk'igitutu, nk'ikintu n'imikorere abantu binjiyemwo, niyo byose byarononekaye gushika byaraboze. Turafise rero umugabo indani, mbega uzomukoze iki? Aca batambatamba hejuru nk'inyoni zirabura. Mbere ikibaraje ishinga n'amamiliyoni y'amadolari n'amadini. Ego ubona bintu byoroshe kwinjira mu madini. Yego nivyo, bakavuga bati mu madini y'abapentekotiste hariyo umuhari mutoyi, ariko mwateza kumva nk'uko abahindi muzoze tujane muri Afrika. Iyo abantu bashinga intahe bakavuga mu ndimi, basengera igigwamana, bafise agahanga kuzuye amaraso, nta kintu mwombwira kuri ibyo byose. Murabona umugwanizi yigana byose, mbere n'ukuri kw'Imana arabyigana nivyo. Ego ariko nimurabe neza, aho niho bari. Mbega ishengero rigomba iki? Nimurabe amahanga, mushakane perezida nk'urya mukuru. Uno munsi ntaco bihagarika, mugomba kugaba mu buryo mujabuka igisagara. Ariko bashaka umugabo abaha ibyo bari bakeneye byose, n'ibyo bari bagomba gukora, maze
yabaha ibiyeri, abantu ibihumbi n'ibihumbi barapfa mu mabarabara kubera bari baborewe. Iyo umuntu yokora ikintu nk'icyo yosaba imbabazi, ariko nimba umuntu yokora ikintu uca umushyira mu gasho, murabona nta butungane burimo aho. Ndiko ndavuga ku gihugu cy'abanyamerika, kuri leta, ariko umwami Yesu yavuze ibintu imbere y'igihe Satani yagombye kubimuha, avuga ati ndaza kuguha burya bwami bwose niwafukama ukansenga. Ndavuga rero mu kurangiza, isi yose ikirasangangurika, turabibona. Bibiliya yavuga ko urabona dufise amadini manini cyane. Abyahishe Yohana 17 ni maraya n'abakobwa biwe. Turabona Farawo aje atigeze amenye Yosefu. Abapantekotisi no musi nibo barongoye abantu bose hari i Roma. Byose biramizwe. Keshi numva no kwiruka mwibarabara ngasemerera ko ndazi ko niko bimeze, niko bizogenda. Ndabona umuco Imana yazanye, ibyo bintu niko bizomera. Ku ruhande ndagomba gukora ikiga mwami Yesu, nunyemerere mbukuri gushika uzogarukira. Nyemerera mpagarare maze nzoje aho uzonjana mvuga ivyo ugomba kuvuga, ariko umwanya urarenze. Nari nanditse gato, mbega nkora iki? Murabona naciye kwiteka amadini yanyu, si mwebwe, ni mikorere yabazanye hariya muri bene data. Nimwibwira yuko nabaciye kwiteka, oya, ndiko nabafasha. Yaba narinzi yuko muri kuruzi mu bwato, ukaba uri kuragenda uje ahantu hari benga, hama sinda kubwire byo bimera gute? Ni murabe ibintu birimo biragenda binyiki kuzimu mu muriro. Iyo byavuye ubu birakwiye ko ndababurira. Igenda ari Tikson, twagomba kugura ikintu cyo kurya. Uwadandaza abaza akana kariko kanywa itabi, agahungu, ati mbega iryo tabi urironderera nde? Mama wawe ati oya ni jewe nijyanje. Ati mbega sindakura? Ni murabe uno musi kunywa itabi umenga uremewe mu bantu, ukacavuga uti ninanywa mu buryo nk'uko abandi bagira ni byiza. Mbega mubona iki? Ni mikorere si ijambo ry'Imana. Yego inzoga zirasanga ngo igihugu cacu, nico gituma turi muri ako kajagari. Hari umuntu yambariye ati nagomba kumugirira imbabazi. Umugabo yari afite imyaka nka 70-50, avuga ati nagomba kubyumva. Ndavuga nti jewe singwa inzoga, singwa n'itabi. Avuga ati ni byiza cyane ibyo. Avuga ati nimba hari umuntu agomba kunywa, ntitwagomba kubigwanya, ariko agasohoka. Hanyuma ukareka umugore ari kanyonga imodoka. Avuga ati abagore nibo banyonga neza imodoka. Twajabutse igihugu cyose, turaba mu bitabo. Igihe cyose haba umugore n'umugabo akoze ikintu kibi, ku bantu 300 usanga ari 380. Abandi usanga mwibarabara ari abagabo. Ariko murabe iyo umugore ari mu gikoni, niko icyo nico kibanza Imana yamuhaye kubw'abana biwe. Ariko ni wamushira havugirwa ubutumwa, abataye ikibanza, abari mu kibanza kitari gwiwe. Ndagomba umugabo yondaba akabinyemeza muri Bibiliya ko jewe mvuze ibitari ivyo. Umugore ntafise ikibanza ciwe inyuma y'uruhimbi ahavuga ubutumwa. Si Adamu ariko ni Eva niwe yahezwe. Ariko mwarashitse kure, ntimushobora kugaruka. Muri mwisi murashaka isi, uko niko mwabisha rose. Ariko abarondera ubwami bw'Imana, igisagara Imana yubatse, twe ntiturondera idini, turondera ubwami bw'Imana. Murabona ntitukeneye amadini manini n'ibyubahiro n'abantu bahambaye bo tubwira ingene turonka abantu benshi. Oya, murafise abantu benshi. Ni nk'uko mwozana ingurube nyinshi
oya imana ikizana abantu bayo mu bwami bwayo, ubwami buvuye mu ijuru. Mwarasomye ibyo Bob Jones yavuze, yanditse ibyo yanditse kuri Billy Graham. Billy Graham yakoze ibindi byinshi nk'uko John Bono, uwo mugabo ntahezagirwe ku byo yakoze, ariko harakora iki none mu bihe byinshi? Umuntu ukamugira inshuro zibiri uwa Gehonomu mu gihe agomba kuzura mpwemu yera, maze mpwemu yera agafata uburongozi. Murabona niko bimeze. Benshi mwarabongeye ko mu madini, mu mihari, ariko mbega mwabongeye kuba Imana no mu bwami bw'Imana. Uno munsi bakavuga ngo bari ku rufatiro, turi hehe, tugeze he, ishengero ry'ukuri riri hehe? Inyuma y'ayo madini yose ntibaraba umukuru w'igihugu, oya baraba ku bwami buzoza. Bari mu mubiri utaboneka wa Yesu Kristo, muri we hoba hari abapantekotiste, abapresbiriya, oya ntibavukamwo n'umubatizo wa mpemu yera. Turindiriye ukuza k'umwami muri burya bwami. Ni umwana wa Dawidi, azoganza ibihe bidashira. Murizera ko tuzokwinjira muri ubwo bwami? Imbere y'uko ubwami bwuza, tugomba gutwara kuja hera cyane, tukicara hamwe muri Yesu Kristo, tukarabira hejuru y'ibyo byose, hejuru y'amaporogaramu yose ya televiziyo n'ukubora kose, n'ukubora kose, ariko tukaduga ahera mu ijuru. Imana ikatubwira ingene tugomba kwigenza, ibyo duteza gukora neza. Uko niko Yesu Kristo ashira muri gahunda ibintu byose. Ubwami bwe buzoba mu bwoko bwiwe hano ku isi. Kumbure ntimubikunze, kumbure ntimuzonkunda, ntimuzosubira kunkunda kubera ibi, ariko umunsi umwe muzovyibatura ko ari ukuri. Nimwumve ko turindiriye ubwami, tuzoronka ubwami butazosanganguka, tuzobwakira mu mitima yacu. Ico umugwaniza atazoshobora kudukuramwo ikitazonyiganyiga. Nabwiye uriya mugabo hariya ndumuvuga butumwa ko ntanywa itabi, ko ntanywa inzoga n'ibindi nk'ivyo. Aravuga ati ibyo ndabishimye. Aravuga ati igihe nari umupolisi nabonye yuko bakiri bato nibo yari inkomoko y'ibintu bibi byose, barananiwe mu bintu byose. Ndavuga nti ibyo uvuze n'ivy'ukuri, ariko mu gice ndagomba kubwira yuko abavyeyi nibo bananiwe mu kugira, bateza gukora ibikorane by'amasengesho, ntibari muhira. Uko niko bareza abana babo, baranywa n'ibisigaye byose. N'abavyeyi nibo bananiwe, si abana bwa mbere, ariko n'abavyeyi. Ubu rero ni murabe, navuze nti niwumve ibyabaye. Ni bwa mbere duhuye twe turi babiri. Ufise hafi imyaka 70, ndumuvugabutumwa. Jewe wewe uri userukira amategeko yo mu isi, nanje amategeko y'Imana. Nkavuga nti umuntu arenza amategeko aja mu gasho, ndatego. Ndamubwira nti uciye ku bintu amategeko y'Imana azoje kuzimu. Imana nizozi kacurubanza hano. Iyo barenze itegeko, iyo urubanza nigwaba, haraba ugucirwa kw'iteka. Murabona, amategeko yose agira ibihano. Iyo umuntu arenze itegeko maze kuvuga iby'iwanje, aravuga ati Imana iguhezagire. Uvuga ubutumwa hehe? Ndamubwira nti aho umuryango wose wugurutse. Acararaba ati mu minota mike hari hamaze ikintu cakoretse k'uwo mugabo. Avuga, arambaza aho mvugira ubutumwa. Murabona, umuntu arenga itegeko azohanwa. Ubu twinjiye mu bwami kubwa mubatizo wa mpemu yera, atari kwizera abantu bahinguye muri mpemu wawe. Ukavuga uti jewe ntiwibaze ngo jewe sinizera kuvuga indimi. Benshi bavuga mu ndimi batanabihawe, urashobora kubimenya. Ni muri amadini rimwe ryose riravuga ngo
turi ishengero n'ibindi, ariko hari ishengero rimwe, ni umubiri utaboneka w'umwami Yesu Kristo, kandi uwo uwujamwo ku bw'umubatizo wa Mwene yera n'umuntu wawe wese agahinduka. Hari ikintu kinjemo rero. Ubu umugore wanje nanje twari twagiye kugura ibintu mvuye mu gikorane, maze turaraba, maze tubona umugore, turavuga tuti by'ukuri yambaye neza. Hanyuma tubona abandi, tuca turamenya yuko baririmba mu ishengero ry'abapantekotiste, mu baririmbyi no mu bandi, mu bindi n'ibindi, tubona ingene bari bambaye. Ndavuga nti ntibare abantu tumenyereye, atugomba kuvuga iki ngaho, ntiturabanyamerika, ntiyo yayo. Ndavuga nti noja mu Budagi nzosanga impwemu y'Ubudagi, ninaja mu Suwede nzosanga impwemu yo mu Suwede, ninaja mu Buhindi nzosanga impwemu y'Abahindi, ninaja muri Amerika aho niho nsanga impwemu. Tuvuga ngo twe tuvuga ngo tuzi byose neza gusumba, turi mihimbiri ibaho, ni murabi isi yose irabizi. Tugerageza kugura ubumwe, ubugenzi bwacu n'amadolari. Ubumwe ntiwo bugura amadolari. Ihanga ryararononekaye, nta n'umuzi usigaye, ikintu kimwe gisigaye no kuza ku Mwami. Aravuga ati mbega ntiturabanyamerika? Ndavuga ntoya, twe tuba ngaha gusa. Daba bandi n'abanyamerika bafise mpemu y'abanyamerika, bakora nk'uko Hollywood itanga umudiho. N'abanyamerika, ariko twe turabo mu ijuru. Nico gituma abagore bo mu shingiro iwacu batagomba kubikora. Mufata umugore agenda mu ibarabara yambaye kujya kuntu, nubwo yo bari umuntu ameze neza gute, ku munsi w'urubanza azokwishura ko yasambanye, kandi umugabo yamuravye agasambana nawe mu mutima kuko yamwifuje. Ufise umugabo wawe nube mwizigigwa. Nimba umunyabyaha yakuravye akazoseruka ku rubanza, nawe uzokwishura, kuko ni ku bwawe azoba ari ku ntebe y'urubanza. Nimwiyeze bagore, nimurabe abagore kera baba bari hehe? Ni igiti c'umugongo c'ihango, no musi bari hehe? Ntushobora kubavugisha kubera iki? Mbega twageze ngaho gute? Kubera indyarya bagiye aho bavugira ubutumwa. Ico gituma ibyo byose byashitse. Imana tugirira imbabazi, twinjiye mu bwami bwiwe, tubeyo, tugire ubuzima. Maze ukaca wibaza uti bavuye nabera, bavuye mu ijuru. Reka twunamishe imitwe yacu, twubashe. Ndababaza ikibazo, mbega ntituzogaruka kumbure kuno mugoroba? Bishobora kuba ari ubwa nyuma ndababonye. Yesu ashobora kuza, kumbure hashobora kuza umuhero, mbere kuza kwiwe kukaza ukavuga uti mwene data Branham, ishengero ntiryogenda gutyo. Yego, umunsi umwe ntibazobimenya. Azoza mu buryo buciye bugufi, azoza nk'uko biri mu muzingo, ngo yaje mu ijoro aramwiba. Bazovuga ati hari umuntu yabuze ngaha n'uwundi hariya. Mbega bazovuga bati yagiye ahantu runaka, cyangwa umukobwa yasohotse ntiyagarutse. Hazoba habaye izamurwa, abantu 100 baraburwa ku munsi ku wundi. Ntavyo tuzi, igihe kitarashika. Mbega ntimugomba gutungana imbere y'Imana. Sindabacira urubanza, ndabakunda. Sinagomba gukosora abantu bo muri Pentecote. Jewe sinza kubatisha umutwe, nza kubafasha. Mbega hari ikintu ndababwira c'ikinyoma? Mbega umwe muri mwebwe yoshobora kuvuga yuko hari ikintu navuze c'ikinyoma? Nubasaba mu binyereke, murabizi neza kunsumvya. Hariho benshi mu gikorane, sinari kuba n'ubivuze kumbure batabisavye, ariko byose byaratakaye. Uwo mukeneye ni Kristo. Mbega murashobora kwakira ubwami bw'Imana? Murashobora guhinduka burundu, kuronka akamere gasha, ubuzima bushasha bushobore kuza, ibintu by'isi bipfe. Ndabasavye ntimuze
ngo mupfukame kiretse mufise ukuri mu mutima. Yego 90% badugije amaboko. Data wo mu ijuru, nimba ndavye ndiko ndaraba kuno gutangaza muri zino nkuru za Tony Fontaine mu buryo ubwo ari bwo agerageza gukora, ingene agerageza gukora ikintu, ingene yerekana ibintu. Umugore azahavugirwa ubutumwa yambaye nabi, Yesu yavuze ngo iki, ngo mwagomba kubona nde? Igihe baje kuraba Yohana, mbega yari umuntu ahambaye, yabo bari mu nzu mu z'ibwami. Oya, si Yohana. Yohana ntiyari irenga rihungabanwa n'umuyaga, ntiyashobora kwemeranya ikintu icyo ari cyo cyose. Mwagiye kuraba iki? Umuhanuzi. Ndababwira ko asumvye umuhanuzi. Data, turazi ko atavyizigiro bisigaye na bimwe kubw'ishengero, kubw'amadini, kubw'imiryango bigwanyije ukugomba kwawe nk'uko byari bimeze ku ntango. Amadini, Isirayeli ni nk'igitutu. Isirayeli yaje ku isi, igaruka ku isi, birukana abari mu gihugu nk'uko twebwe abanyamerika twaje ngaha muri kino gihugu. Hariho Dawidi, hariho Salomo, twirukanye abahindi baba hano, maze dushiraho igihugu cacu ngo turonke ukwidegembya ko gusenga, maze twarose Washington, twarose Lincoln, ariko imyaka yararenganye. Ubu rero binjijemwo akabo ngaha na Yezabeli yimosheje, akaba ari watanga umudiho w'isi. Nivyo twakoze uno munsi. Turabona bya bindi nyene kiriya gihe warose Eliya yaciye aseruka acira kwitega ivyo bintu. Ijwi ryiwe ririko rizokumvikana. Nuturungikire Eliya data, nuturungikiye ijwi rya Bibiliya, ijwi ry'Imana ryemejwe yuko uri Imana, kandi ko bya bindi nyene uko wari ejo ari kubikora uno munsi nibe bidashira. Abantu bamenye yuko ari ukuri, nka wa mugore kwiriba, maze bo bacanganyikirwe. Igihe umuco wamukorako yabonye ikintu kiramuhindura, aca aronka ikintu kidasanzwe. Ubidukorera ubu benshi babone yuko iriba ryuguruye, benshi bizere, benshi badugije ibiganza bari mu gahinda. Ndizera yuko mubyibaza, si ukwinjira gusa mu mihari y'abapantekote, ariko no gusohoka mu bibanza byose, mu migenzo yose, no muri mode, maze hanyuma bagaca babona yuko bafashwe no mu yindi migenzo, no mu zindi porogaramu y'abantu bubashwe. Mana ubafashe. Ndagomba kuvuga ko ntimwadugije ikiganza kiretse mwemu yabafashije hafi 90%. Muri ko murabona yuko hari ikintu kitameze neza, ntimugomba kumera muri uko muri nuko ubushakashatsi bumeze. Ntimwagomba kuduza kiganza, ariko hari abantu bashobora kubaza bati, mwami washoboye guha abantu uguhitamwo, barashobora kubikora. Mpemu wawe yabemeje ko bariko barasenga mu buryo butari bwo. Umwemu yero bari kumwe nabo, badugije ibiganza, baragomba kuza kuri wewe. Mana, urazi imitima yabo. Mpemu yera asukwe kuri bo, Mpemu yera amanuke kuri bo nk'uko umugende uza abinjiremwo, maze Mpemu yera abohoza ubugingo bwabo. Umuriro w'Imana wake muri bo, bagende badakorera isi canke badakorera politike n'amadini, ariko ntibakorere ibiriko biranyika bishira. Turabona ko mbere
n'ubumwe na nasiyo zini zose zimeze nk'izitwawe n'umuyaga. turabona ishyirahamwe mpuzamakungu y'amadini nk'uko igitangurirwa cyubaka inzu yacu. Mwana bikangure vuba vuba muri iki gisagara, abagore ngaha n'abagabo ngaha, inosa ntibace hejuru. Mwami, nk'uko idini rya gatolika wamenga ririkanguye igihe bamenya Saint Patrick, ibindi bihe baciye bikangura bamaze kwica Jeanne d'Arc, bari bazi neza ibyabaye, ariko ni mu nyuma babitahuye. Ishengero ryamaze kwitakangura, Yesu bamaze kumubamba, byari byamaze kuba iby'indengegagihe kuri bo. Mwami, ndakwinginze ukangure abapantekotiste bagaburiye abana banje, bamenye yuko hariho ubutumwa bubasohora mu madini yabo, ukore maze ku buryo bogarukanwa, bamenye yuko Yesu Kristo uko yari areje ariko ari n'uno munsi, ariko bidashira, ko uno munsi twatwawe mu nyonga hiwe ahera cyane ho mu ijuru kubw'ijambo ryawe na mpwemu wawe n'abawe ubakoze uko ugomba. Ndabaguhaye naguhaye mu izina rya Yesu Kristo, amen.